Larangan jual beli kucing, dari Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhuma, beliau berkata, Rasulullah melarang dari hasil penjualan anjing dan kucing. Hadis riwayat Abu Daud, nomor 3479 dan An-Nasai, nomor 4672. Dinilai sahih oleh Syekh Al-Albani, dari Abu Az-Zubair. Dia bertanya kepada Jabir tentang upah jual beli anjing dan kucing. Jabir lantas menjawab, Nabi melarang dari hal tersebut. Hadis riwayat Muslim, nomor 1569. Barang siapa menempuh jalan menuntut ilmu, maka Allah akan memudahkan jalannya untuk menuju surga. Hadis riwayat At-Tirmidzi nomor 2682.